Trésor, mémoire de radio, présente. 13 mémoire de radio, presente. 13 mémoire de radio, presenta. 13 mémoire de radio, presente. « 1934, Charles Trenet, dans une boîte à la mode, rencontre Johnny S., un jeune Suisse. Il faut dire que la mode est au duettiste. Il y a Pils et Tabé. Nombreux, joyeux, ardent et chaleureux, tout ira bien, tout ira mieux, tout sera merveilleux. Adieu. Mireille et Jean-Noël, qui triomphent. Eh bien, Charles et Johnny, ils leur emboîtent le pas. Et en 3 ans, ils vont graver ensemble plus de 78 tours. Soleil, vacances, été, quand les beaux jours seront là. La ville est triste quand il neige, la ville est triste quand il pleut. La ville est comme un grand manège, dont chaque tour nous vieillit un peu. Mais quand les beaux jours seront là, pour la saison prochaine, ohé, ohé, pour 3 mois, viens vivre avec moi. Au grand air loin des climats, vers des rives lointaines, nous partirons, vous et moi, quand les beaux jours seront là. N'avoir qu'une maison blanche pour abriter notre amour, vivre un éternel dimanche sur un petit bateau qui penche. N'est-ce pas le meilleur séjour, n'est-ce pas notre revanche? Ohé, ohé, c'est 3 mois, quand les beaux jours seront là. Fin avril 1936, le Front populaire remporte les élections. Léon Blum devient président du Conseil. En juillet, la guerre civile éclate en Espagne. Les militaires d'extrême droite déclenchent un coup d'État sous la conduite du général Franco pour renverser le gouvernement de gauche. L'Allemagne envoie immédiatement des navires de guerre et une escadrille pour soutenir Franco. Mais en France, le gouvernement de Blum décide de ne pas intervenir et convainc les autres Européens de faire de même. En octobre 1936, Charles Trenet est appelé pour faire son service militaire à Istres, chez les aviateurs. Tondu, habillé de bleu, le cœur en berne, il découvre la morosité sirupeuse de la caserne. Pour tromper l'ennui, il écrit des chansons, et le climat lui en met en mémoire de nostalgiques souvenirs d'enfance. Les enfants s'ennuient le dimanche, les enfants s'ennuient, en knickerbocker ou en robe blanche, le dimanche les enfants s'ennuient. Que ce soit promenade ou tartine, pâtissier pas plus que les bois, n'auront de succès, gamins et gamines, sont plus tristes que maman le croit. Vienne la semaine, lundi, mardi, jeudi, car la rue est toujours pleine de lumière et de bruit. À travers les rues sans rien dire, on parcourt la ville sans fin. Il y a que les mannequins qui font des sourires aux vitrines des grands magasins. Vienne la semaine, lundi, mardi, jeudi, car la rue est toujours pleine de lumière et de bruit. Les parents s'ennuient le dimanche, les parents s'ennuient avec leur faux col et leur barbe blanche. Le dimanche, les parents s'ennuient. Vienne la semaine, lundi, mardi, jeudi, car la rue est toujours pleine de lumière et de Le gouvernement du Front populaire dure peu. En juin 1937,
Caillot renverse Léon Blum. Le 29 juin, Chautemps fait chuter Caillot. 9 mois après, c'est Blum qui remplace Chautemps. En avril, Daladier déboulonne Blum. La situation est confuse, les esprits le sont autant. Le 12 mars 1938, Hitler annexe l'Autriche et menace une partie du territoire tchécoslovaque. Les Français, alors, pensent que la guerre est inévitable. Et le 30 septembre, Daladier pour la France, Chamberlain pour l'Angleterre, Mussolini pour l'Italie se rendent à Munich et signent avec Hitler un accord qui reconnaît à l'Allemagne son droit sur cette fraction de territoire appelée Sudète. À son retour en France, Daladier s'attend à devoir rendre des comptes sur cet accord honteux. Et à sa propre stupéfaction, il est accueilli avec ferveur par la population qui voit en lui l'homme qui a su éviter la guerre. Légende ou réalité, certains disent que du haut de la passerelle de l'avion, face à la foule venue l'accueillir, Daladier aurait murmuré « Les pauvres gens ». Nausée d'un côté, dégoût, les intellectuels de tous bords sont désabusés. Traîné, lui, il est ravi de retrouver la vie civile. Le chapeau rejeté en arrière, le fou chantant explose de bonheur sur la scène de l'ABC. Il vit ses premiers mois de gloire. Il avait été engagé pour 3 chansons en première partie. Et bien il va en interpréter 9. Il y a de la joie, dans le ciel par-dessus le toit, il y a de la joie, du soleil dans les ruelles, il y a de la joie, partout il y a de la joie. Tous les jours, mon cœur bat chavire et chancelle, c'est l'amour qui vient avec le c'est quoi, c'est l'amour. Bonjour, bonjour les demoiselles, il y a de la joie, partout il y a de la joie. Le gris boulanger pas la pâte à plein bras, fait du bon pain si fin que j'ai faim. On voit le facteur qui s'envole là-bas, comme un ange bleu portant ses lettres au bon Dieu. Miracle son nom à la station Javel, on voit le métro qui sort de son tunnel, grisé de soleil, de chansons et de fleurs. Il court vers le bois, il court à toute vapeur, il y a de la joie. La tour Eiffel part en balade comme une folle, elle sonne la scène à pieds joints, puis elle dit, tant pis pour moi si je suis malade, je m'embêtais toute seule dans mon coin. Il y a de la joie, le percepteur met sa jaquette, plie boutique, et dit d'un air très doux, bien le bonjour. Pour aujourd'hui, fini la quête, gardez tout, messieurs, gardez tout. Mais voilà que soudain, je m'éveille dans mon lit, donc j'avais rêvé, oui, car le ciel est gris. Ah, faut se lever, se laver, se vêtir, et ne plus chanter s'il n'a plus rien à dire. Oh, je crois pourtant que mon rêve a du bon, car il m'a permis de faire une chanson. Chanson de printemps, chansonnette d'amour, chanson de 20 ans, chanson de toujours. Il y a de la joie, bonjour, bonjour les hirondelles, il y a de la joie, dans le ciel par-dessus le toit. Il y a de la joie et du soleil dans les ruelles, il y a de la joie partout, il y a de la tout le jour, mon cœur bat, chavire et chancelle, c'est l'amour qui vient avec je ne sais quoi, c'est l'amour, bonjour, dites demoiselles, il y a de la joie partout, il y a de la joie. Le réveil est brutal. Le 10 mai 40, les troupes allemandes attaquent, contournent la ligne Maginot, potiches de béton et de ferraille, et foncent sur Paris. Paris qui se déclare ville ouverte, ouverte comme une plaie béante. C'est la débâcle. Tout le monde fuit, l'armée comme la population. Le maréchal Pétain, le vainqueur de Verdun, demande l'armistice et annonce la défaite aux Français. Je me suis adressé cette nuit à l'adversaire pour lui demander s'il est prêt. Charles de Gaulle est déjà à Londres. Le lendemain, le 18 juin, il appelle les Français à continuer la lutte. Le message passe inaperçu. Et commence alors une maréchalisation de la population qui va conduire Pétain au Zénith et le siège du gouvernement à Vichy. La France est coupée en deux, les Allemands occupent le nord et la façade atlantique, le reste du territoire est sous la tutelle de l'État vichysois. André Dassary chante l'hymne du maréchal et la chanson est reprise en chœur dans les villes et les campagnes. Futur Java, qu'avait sous l'air d'une mazurka, valse à 3 ans, il savait pas ce qui venait de composer là.
Aussitôt la terre entière par cet air fut enchantée. Des danseuses au cimetière, tout le monde le chantait. On le dansait à petits pas, et bien souvent aux heures des repas. Le diable venait sur sa java, frapper du pied dans les estomacs. Des petits malheurs vite commencèrent, car ce refrain de Lucifer planait partout. Tout de suite appris, circonvolant bien désespéré. Vers la fin du mois de décembre, un député pris de coup à la tribune de la chambre, dit dans son discours: 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, c'est mon programme. Est-ce qu'il vous plaît? Un coup de fusil, on dut l'abattre, il expira au deuxième coup. La salle Pleyel n'écoutait plus les grands concerts, en celui plus, celui où le chef d'orchestre met là, Sébastien Bach et la Java. Ronde folle, brusquement un grand acteur, au milieu de son rôle, trahit son auteur. Eh bien oui, c'est mon vice, déplaire est mon plaisir, j'aime qu'on me haïsse. Si tu savais, mon cher, comme l'on marche mieux sous la pistoletta excitante de la Java. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Oh, quelle pagaille dans le théâtre. Les spectateurs montèrent sur scène, l'œil en fureur et le geste obscène. La témère, ce fut bien pire, le mal gagna, c'est trop affreux. Il lui fallait pour son empire jusqu'au pôle Nord et la terre de feu. Le plus terrible ravage fut dans le monde des banquiers, où la grande Java sauvage fit des victimes par milliers. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, hurlait New York et Chicago, leur seul bandit au pays du plâtre et le cigare au prix du Mexico. Puis un jour tout devint tranquille, on n'entendit plus de Java dans les champs et dans les villes. Savez-vous pourquoi? Parce que le diable s'aperçut qu'il touchait pas de droit d'auteur. Tout ça c'était de l'argent foutu, puisqu'il était même pas éditeur. Tout ça c'était de l'argent foutu, puisqu'il était même pas éditeur. Allez, remportons notre musique et retournons en enfer. Fin juin, le régiment de Charles Trenet a échoué du côté de Nîmes. 2 journaux, L'Œuvre et Paris Soir, annoncent sa mort, et on le pleure en ces termes. Midi net, vos beaux yeux vont pleurer. Le prince charmant de la chanson est mort. On l'avait baptisé le fou chantant. Il fallait en effet être un peu fou pour écrire des chansons et célébrer la joie, la jeunesse et l'amour, en des temps où la joie, la jeunesse et l'amour étaient comme interdits de séjour. Charles Trenet, rassurez-vous, est bien vivant et il se fait démobiliser rapidement. Motif, agriculteur. Il doit aller planter les pommes de terre dans sa propriété de Jouan-les-Pins. Peut-être aurait-il dû mettre ses projets à exécution, car la faim, la peur, le froid s'insinuent dans le pays. L'antisémitisme devient vociférant. Et les voix des fascistes français commencent à faire chorus avec les chants nazis. En novembre 1940, la vie publique reprend. Trenet franchit la ligne de démarcation qui sépare la zone libre de la zone occupée. Il file à Paris pour chanter. En ces temps où tout impose la mortification, quel étrange rendez-vous que celui d'un chanteur avec le public. Les music-halls sont des îlots de gaieté, ombre et lumière. De l'hôtel où je vis avec toi quand j'attends ta venue mon ami. Quand la nuit te chante plus fort et mieux que moi tous les chants, tous les chants, tous les chants. Que dis
chantons sur les toits qui répètent ces voix de ces chats qui s'ennuient. Des chansons que je sais, que j'ai traduit pour toi. Les voici, les voilà. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Ici-bas, souvent chacun pour sa chacune, chacun doit en faire autant. La lune est là, la lune est là. La lune est là, mais le soleil ne la voit pas. Pour la trouver, il faut la nuit, mais le soleil ne le sait pas. Et toujours lui, le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Pas du cul, l'a vu ça, lui. Des savants avertis par la pluie et le vent annoncent un jour la fin du monde. Des journaux commentent en termes émouvants les avis des aveux des savants. Bien des gens affolés demandèrent aux agents si le monde était pris dans la ronde. C'est alors que docteurs, savants et professeurs entonnèrent subito tous en chœur. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Ici-bas, souvent chacun pour sa chacune, chacun doit en faire autant. La lune est là, la lune est là, la lune est là, mais le soleil ne la voit pas. Pour la trouver, il faut la nuit, mais le soleil ne le sait pas. Et toujours lui, le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Papa dit qu'il a vu ça, lui. Oh, philosophe, écoutez cette phrase est pour vous. Le bonheur est un astre volage qui s'enfuit à l'appel de bien des rendez-vous. Il s'enfuit, il se meurt devant nous. Quand on croit qu'il est loin, il est là tout près de nous. Il voyage, il voyage, il voyage. Puis il part, il revient, il s'en va n'importe où. Cherchez-le, il est un peu partout. Oh, oh, oh. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Ici-bas, souvent chacun pour sa chacune, chacun doit en faire autant. La lune est là, la lune est là, la lune est là, mais le soleil ne la voit pas. Pour la trouver, il faut la nuit, mais le soleil ne le sait pas. Et toujours lui, le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Papa dit qu'il a vu ça, lui. Le soleil a rendez-vous avec la lune, mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Pendant l'occupation, comme les écrivains qui n'ont pas cessé d'écrire, ni les boulangers de pétrir, Trenet continue de composer et de chanter. D'étranges échos parfois se superposent aux fanfares et aux bruits de bottes de la Wehrmacht. J'aimerais toujours le temps des cerises. C'est de ce temps-là que je garde au cœur une plaie ouverte. Et la fortune, en m'étant offerte, ne pourra jamais calmer ma douleur. J'aimerais toujours le temps des cerises, le souvenir. De l'autre côté, des artistes dérapent dans la collaboration. Ils mettent leurs plumes, leur voix, leur art au service de Vichy et des Allemands. Et la radio continue à dénoncer le swing, cette dyrythmie morale et organique accréditée par des nègres convulsifs. Mademoiselle Clio, le premier jour, je me rappelle, c'était chez des amis idiots. Mademoiselle Clio, votre maman avait des ailes. Dans une robe de taffetas, vous étiez une demoiselle. Et je vous murmurais tout bas, dormir avec vous, dormir une nuit, faire un rêve à deux, quand le ciel est noir, au fond de ma chambre. Votre corps charmant. Je n'ai pas chanté depuis 20 ans. Le sommeil est doux quand tombe la pluie, quand le vent du nord murmure tout bas décembre. Tous les mots d'amour, le vent nous les dit, quand la cloche sonne une heure perdue, lointaine. Oubliez la vie, oubliez nos peines, dormir une nuit, dormir mon amour, dormir avec vous. Mademoiselle Clio, vous êtes mariée,
c'est ridicule, avec le fils de ces idiots. Mademoiselle Clio, votre mari est somnambule. Somnambule, drôle de profession libérale. Il se promène sur les toits, toutes les nuits. Tandis que moi, je dors avec vous dans le même lit. Nous rêvons tous deux quand le ciel est gris au fond de la chambre. Votre corps charmant se donne à minuit dans un petit hôtel tout près de la rue de l'Ambre. Ah, y a pas d'eau courante et pour faire pipi se fond de la cour. Et là-bas y a pas de lumière. Ces petites bêtises me sont familières. Je dors avec vous et pendant le jour j'attends notre nuit. Mademoiselle Clio, votre mari dans une crise m'a flanqué 2 balles dans la peau. Poup, poup, poup. Ah non, ça fait droit ça, oui. Mademoiselle Clio, je suis bien mort, quoi qu'on en dise. Oui, mais le diable, the devil, m'a permis de revenir toutes les nuits. Dormir avec vous sans vous faire peur, caresser vos cheveux, toucher votre cœur, vous dire à l'oreille je t'aime chérie, je t'aime et j'en meurs, et tirer les poils de petits cocus qui veillent. La commode du grain sombre sur le toit, le lit qui chez lui c'est moi dans le bois ma brune. Je suis courant d'air, rayon de lune, j'ai l'éternité pour chanter là-bas. Je dors avec toi. L'armée ennemie a envahi tout le territoire. Il n'y a plus de zone libre. Le doute et l'amertume s'insinuent chez les partisans de Pétain. Ils commencent à se dire à voix basse que le vieillard n'est plus qu'un pantin entre les mains des Allemands. De plus, les Français vivent désormais dans la hantise des bombardements. Dès que l'alerte retentit, les gens s'engouffrent dans les abris. Après les explosions, les sauveteurs doivent se presser pour tenter de sauver les personnes ensevelies. À Paris, le haut commandement de l'armée allemande veille à ce que le moral des troupes ne s'altère pas. Et il lance Téléparis. Les studios de la télévision de Cognac-Jay sont inaugurés en septembre 1943. Charles Trenet, lui, il circule dans un train entre Montpellier et Sète. Et le convoi longe les étangs de Thau. Et Charles se met à la fenêtre et il se met à fredonner doucement. Voyez, voyez, près des étangs. Et c'est la mer qui est en train de naître. Et c'est extraordinaire car cette chanson, il va la composer en 7 minutes. La mer, on voit danser le long des golfes clairs à des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants que la pluie. La mer, ciel d'été confond ces blancs moutons avec les anges sibyles. La mer, les rêves d'azur infini. Voyez, près des étangs, ces grands roseaux mouillés. Voyez, ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées. La mer les a bercés le long des golfes clairs et d'une chanson d'amour. La mer a bercé mon cœur pour la vie. La
la mer. On va danser le long des golfes clairs, à des reflets d'argent de la mer, de reflets changeants, la pluie, la mer, au ciel d'été, confond ces blancs moutons avec les anges si purs de la mer, bergère d'azur infinie. Voyez, près des étangs, ces grands roseaux mouillés. Voyez, ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées. La mer les a bercés le long du golfe clair. C'est une chanson d'amour, la mer a bercé mon cœur pour la vie. En France, c'est le temps des amours transatlantiques. Les jeunes GIs font recette, les poches bourrées de chewing-gum, de Chesterfield et de Banilo. Ils ont la séduction nonchalante des héros de western. Des milliers de jeunes Françaises ont le cœur qui bascule. Les couples se multiplient et Madame Roosevelt, la femme du président, s'en émeut, à tel point qu'elle propose d'interdire aux GIs de se marier en France. Ils doivent attendre qu'ils soient revenus au pays, le temps de récupérer leur esprit. Malgré toutes ces précautions, les jeunes Françaises ne trouveront pas leur Amérique et beaucoup d'entre elles reflueront nostalgiques vers l'Europe quelques années plus tard. Ce soir, le vent qui frappe à ma porte me parle des amours mortes devant le feu qui s'éteint. Ce soir, c'est une chanson d'automne dans la maison qui frissonne, et je pense aux jours lointains. Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous, un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonheur fané, cheveux au vent, baisers volés, rêves mouvants. Que reste-t-il de tout cela? Dites-le-moi. Un petit village, un vieux clocher, un paysage si bien caché, et dans un nuage, le cher visage de mon passé. Et les mots tendres que l'on murmure, les caresses les plus pures, les serments au fond des bois, les fleurs que l'on retrouve dans un livre, dont le parfum vous enivre, se sont envolés. Pourquoi? Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous, un souvenir qui
refleurit sans cesse. Bonheur fané, cheveux au vent, baisers volés, rêves mouvants. Que reste-t-il de tout cela? Dites-le-moi. Un petit village, un vieux clocher, un paysage si bien caché, et dans un nuage, le cher visage de mon passé. La guerre est finie et le monde va accélérer. Tout est à rebâtir et la France va connaître pendant 30 ans une période de développement économique. La voiture devient un culte, la 4 chevaux est la vedette du salon en 1947, en octobre. C'est la première voiture avec le moteur à l'arrière. Le prototype de la 2 chevaux sidère les visiteurs du salon suivant. On dit qu'elle a été conçue pour transporter 2 agriculteurs en sabots, 50 kilos de patates ou un tonnelé à une vitesse de 60 km/h pour une consommation de 3 litres au 100. Aux environs des belles années 1910, lorsque le monde découvrait l'automobile, une pauvre femme abandonnée avec ses fils par son mari qui s'était enfui à la ville dans une superbe panhard de Vassor qu'il conduisait en plein essor, lui écrivait ses mots d'espoir en pensant que peut-être un soir il reviendrait tout comme avant au lieu de partir dans le vent. Je t'attendrai à la porte du garage, tu paraîtras dans ta superbe auto. Il fera nuit, mais avec l'éclairage, on pourra voir jusqu'au flanc du coteau. Nous partirons sur la route de Narbonne, toute la nuit, le moteur brombrira, et nous verrons les tours de Carcassonne se profiler à l'horizon de Barbera. Le lendemain, toutes ces randonnées nous conduiront peut-être à Montauban. Et pour finir cette belle journée, nous irons nous asseoir sur un banc. L'épouvolage, hélas, ne revient pas de sitôt, escamoté par son nuage de poussière, courant partout, Nice, Paris, Paris-Bordeaux, sans se soucier de sa famille dans l'ornière. Il court ainsi pendant plus de 40 ans, et puis un soir, tout repentant, il revint voir sa belle d'antan qui avait appris à ses enfants ce refrain que les larmes aux yeux. Il répétait tout de bon vieux. Ah, quel bonheur à la porte du garage quand tu parus dans ta superbe auto. Il faisait nuit, mais avec l'éclairage, on pouvait voir jusqu'au flanc du coteau. De main sur la route de Narbonne, toute la nuit, le moteur brombrira, et nous verrons les tours de Carcassonne se profiler à l'horizon de Barbera. Pour terminer ce voyage de poète, et pour fêter ce retour du passé, nous te suivrons tous deux à bicyclette, en freinant bien pour ne pas se dépasser, en freinant bien pour ne pas se dépasser, en freinant bien pour ne pas se dépasser. René chante au Bagdad. Et un certain Yves Montand y fait ses débuts, il passe en première partie. Bizarrement, alors que la France, ruinée par la guerre, est au bord de la banqueroute, que la population manque de tout, la publicité commence à faire une timide réapparition. Je suis fou de colère, de chocolat colère. Je suis fou de colère, j'entends son nom partout. J'entends dit par là, quel chocolat. Tout le monde est fou, quelle joie dans l'air. Tout le monde est fou de colère. La vie culturelle des années 46-47 est placée sous le double signe du vide et de l'Amérique. Sartre devient le pape de la jeunesse de Saint-Germain-des-Prés. Juliette Gréco en est la déesse noire qui hante les caves. Et certains journaux ont baptisé Simone de Beauvoir la grande sartreuse. Et les cinémas du pays accueillent à nouveau les films américains. On voit Charlie Chaplin dans sa version du dictateur. Rita Hayworth joue dans Gilda. Lorraine Bacall et Humphrey Bogart, côte à côte dans Le Grand Sommeil.
Mais il y a une bonne nouvelle, c'est que Tarzan vient d'avoir un fils, et Johnny Weissmuller, l'ancien champion olympique de natation, revient sur nos écrans. C'est un serpent python, c'est un python serpent qui se promène dans la forêt en cherchant à dévorer un beau petit lapin ou bien un aigre fin. Car le serpent python a faim, il a une faim sans fin. Les bêtes et gens sont partis hier loués par la métro Goldwyn Mayer, figuré dans un film de Tarzan qui doit rapporter beaucoup d'argent. Mais le serpent piteux est tristesse mort la queue, car il comprend au désespoir qu'il ne mangera pas ce soir. Soudain le bois s'éveille, arrive des appareils, de prise de vue, de prise de son, c'est la scène du grand frisson. On lâche des animaux, des lions et des rhinos. Ces rosses ont l'air féroces comme tout, mais sont doux comme des toutous. Le serpent du haut d'une branche en l'air, monsieur Johnny Weissmuller fait joujou avec un éléphant, fait joujou avec un éléphant, fait joujou avec un éléphant. Quel joli tableau pour les enfants. Mais tant de cinéma ne remplit pas l'estomac du pauvre python qui n'aura pas de repas. Quand une idée subtile germe au cœur du reptile, profitant d'une répétition, voici qu'avec précaution, dans l'ombre du crépuscule, il avance, il recule, puis à un morceau minuscule, un morceau de pellicule, qui dépassait d'une boîte en fer, c'était la grande scène du Val d'Enfer. Tournait le matin dans une cloche à plongeur, tournait le matin dans une cloche à plongeur, tournait le matin dans une cloche à plongeur, pour y voir évoluer le nageur. Et comme un spaghetti, le python en appétit, avale 200 mètres à présent, des aventures de Tarzan. Rampant par-ci par-là, il s'enroule au là-là, autour d'un cocotier géant, puis sous un cycli géant. J'ai envie de vomir, c'est affreux, tu m'as empoisonné le cinéma. T'entendais pas pour les pauvres pythons, t'entendais pas pour les pauvres pythons, t'entendais pas pour les pauvres pythons. Ça leur donnerait plutôt des boutons. Et la moralité du python dépité, c'est que parfois trop de ciné-parleurs peut vous donner mal au cœur. Ou que les hommes digèrent, dit-on, mieux que les serpents pythons. 1949, Charles Trenet a 36 ans. Pendant toutes ces années, il n'a cessé de chanter et de rêver la vie, d'opposer au désespoir la force des chansons. Certains se sont indignés que l'on puisse encore chanter. Ils ont tort. Cette même année, un autre Charles, un autre poète, est réhabilité, Charles Baudelaire. Avec 92 ans de retard, il gagne le procès intenté en 1857 à l'auteur de Fleurs du Mal. La Cour de cassation demande la révision du jugement qui contraignait l'éditeur à supprimer 6 textes magnifiques. L'un d'eux s'appelait Lesbos. Des esprits chagrins avaient cru y voir la griffe du diable. Charles Trenet poursuit son long voyage en menant avec lui la jeunesse de ceux qui avaient 20 ans à contretemps. Fidèle, fidèle, je suis resté fidèle à des choses sans importance pour vous. Un soir d'été, le vol d'une hirondelle, un sourire d'enfant, un rendez-vous. Fidèle, fidèle, je suis resté fidèle à des riens qui pour moi font un tout. Un vieux toutou, une boîte d'aquarelle, le port de la nouvelle au mois d'août. Fidèle, fidèle, je suis resté fidèle à des lieux et des amis très doux. Un drôle d'Albert et sa sœur en dentelle, un castillet tout neuf, un canigot, une rue de Béziers, une tante Émilie, une maman partant pour Budapest. Ma vieille maison avec sa tonnellerie et près de la gendarmerie les express. Fidèle, fidèle, je suis resté fidèle au souvenir d'un soir à Montauban.
candides ardeurs, nos cœurs, je me rappelle, s'étaient donnés si jeunes. Sur un vieux banc, j'étais parti dans la nuit des vacances, plus léger qu'un elfe au petit jour. Mais à présent quand j'y pense, je pleure toujours mon premier amour. Fidèle, fidèle, pourquoi rester fidèle quand tout change et s'en va sans regret? Quand on est seul, debout sur la passerelle, devant tel ou tel genre qui disparaît. Quand on regarde tous les bateaux qui sombrent emportant les choses que d'espérer. Quand on sait bien que l'on n'est plus qu'une ombre, fidèle à d'autres ombres à jamais. Quand on sait bien que l'on n'est plus qu'une ombre, fidèle à d'autres ombres